Helo na, sy'n mai Antefansu yma, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn ers talwm. Wel, rhywbeth dwi eisiau trafod heddiw yma, ydy rhywbeth dwi wedi bod eisiau trafod ers tro, a hynny ydy yn y gyfres fan anableddau i sef tai. A wedyn, fel ma'n dweud, does ni ma'n debyg i Adra nag oes. Wedyn, ble yn union ma Adra i mi? Wel, harlach, wrth gwrs, fel sy'n mam wedi dweud stalwm, dwi'n reit debyg i nain yn hynny o beth mae'n debyg o ran sut dwi'n deimlo am harlach, ond dwi'n mynd gwybod faint o wirionedd sydd yn hynny gan, wrth gwrs, mi ddaru fy nain marw yn 1977, 11 mlynedd cyn i mi cael yng ngeni. Ond na i, yn sicr, dwi'n gyda'n oes ni ma'n debyg i Adra ac er fy mod wedi gael croeso arbennig o dda pan fi eisiau'n byw yn y Felin Heli ac eto rwan mod i'n byw yn Gynarfon, mae harlach dal i fod yn Adra i fi fe byth yn datblygu'r un cysylltiad dwi'n ofni efo unrhyw le arall yn y byd a sgyn i efo harlach i fod nas, dwi wir dwi'n eisiau pechu neb wrth dweud hynny, ond wir, dyna sut dwi'n teimlo. Achos, wrth gwrs, yn naturiol nid newis i o'r gadael harlach yn y lle gyntaf, ond mae hynny'n dŵr am bont, mae hynny wedi digwydd bron i 9 mlynedd yn ôl, a dwi ddim yn mynd i trafod hynny yn y fideo yma, oherwydd mae'n siŵr sy'n pobl yn syrffedu wrth gwlad i'n trafod yr hanes unwaith eto. Ond, ie, felly dwi wedi bod isio yn naturiol dwad nôl i harlach i fyw ers i mi adael digwydd, does am byd wedi newid yn hynny o beth. Ond yn ymwedig felly ers yr cyfnod clo gyntaf yn 2020, oherwydd nes i dechrau meddwl pryd hynny, wel, os ti'n bosib gweithio efo'r technoleg sydd efo'r gael, os ti'n bosib gweithio o'r tŷ, i beth dwi'n da yn Gynarfon yma. Waith mi symud nôl i harlach ddim. So mae'r awydd na a'r angen na i symud nôl i harlach as yng Nghynefin lle wedi tyfu'n fwy wrth i'r blynyddoedd fynd heibio, so wy'n disgwyl ella so wedi lleihau, ond na, yn enwedig ers 2020, fel dwi'n dweud, mae wedi tyfu os unrhyw beth gen i, lle. Wedyn, mae'n rhaid deud, wrth gwrs, mae rhywun yn mynd i dechrau holi rwan, y pwynt yma yn y fideo. Ti'n laen ant, be mae hyn i'n neud efo anableddau di, lle? Wel, yn gyntaf oll, ers i mi gadael harlach yn 2013, dwi wedi bod yn byw mewn cartrefi sydd yn hollol anafas o ran yn anableddau, lle. A beth sy'n gwneud y cartrefi yma'n anafas? Stair. Oedden, cwestiwn call nesaf, mae'n siŵr. Wel, ti'n laen ant, chdi sydd wedi dewis byw yna, so lle pham nes i dewis byw mewn cartrefi anafas. Wel, yn gyntaf oll, efo'r tŷ yn y Felin Heli, doedd gen i'n dewis oherwydd o'n i wedi bod yn digartra 6 mis erbyn i mi derbyn y cynnig ar yr eiddo. A hefyd, wrth gwrs, oedd gen i gi ar y pryd, a dyma yr unig landlord lle oedd yn fodlon derbyn tenant efo ci. Felly, eto, doedd gen i'n dewis. Ac o ran lle dwi'n byw ar hyn o bryd, do'n i'n mynd teimlo gen i fel y ddewis pryd hynny chwaith oherwydd oedd yn landlord blaenorol wedi marw, o'n i mewn panic llwyr oherwydd o'n i'n ofni swn i'n digartra eto fyth, felly be nes i peth hollol hurt a cymryd y peth gyntaf ar gael. Wrth gwrs, dwi'n meddwl gwelais i un bynglo, ond fi oedd y bynglo yma o ran y rent, oedd y rent yn rhy drud, ac oedd y bynglo hefyd wedi ei leoli yn Waun Fawr. Dim byd yn erbyn Waun Fawr, wrth gwrs, ond oedd hynny bach yn allan o'r ffordd i mi o ran fatha teithio i'r gwaith ar y pryd, lle. Felly, nad oedd ers ar bynglo i hyn, di bod yn wych.
doedd y lleoliad dim cystal yn anffodus. Bod wedyn byd yn erbyn blaen fawr, os ni'n gydru gyrru car. Ella os ni wedi ystyried y lle, ond fel mae'n digwydd. Ac wedyn, pa pwyntiau eraill ni eisiau drafod? A wedyn, fel dwi wedi dweud, allai ddim deud unrhyw beth negyddol o gwbl am yr croeso dwi wedi derbyn, a dwi eisiau pwysleisio hyn. Y pwysleisio dwi wedi derbyn yn gyntaf pan o'n i yn y Felin Heli, ac yn ail ers mis wedi Gynarfon, mae wedi bod yn wych. Mae yna, wrth gwrs, digwyddiadau, a na ddim mynd i fewn i unrhyw fanylder efo'r rhain, ond mae yna digwyddiadau wedi bod yn Gynarfon yn ystod yr blynyddoedd diwetha sydd wedi suro y ffordd dwi'n gweld y lle rhywsut. Felly, a dwi'n meddwl bod hynny yn ogystal â'r cyfnod clo wedi gwneud i mi eisiau symud nôl adra i Harlech gymaint yn fwy i fod yn onast. Felly, ond bod dwi'n mynd i fynd i fewn i hynny ar hyn o bryd. Dyma'r amser na'r lle briodol ar gyfer trafod beth sydd wedi digwydd. A wedyn, y peth pwysica i mi ydy, dwi eisiau symud nôl i Harlech, nid jyst oherwydd symud nôl i Harlech, felly oherwydd bod y lle'n gartra i mi, wrth gwrs mae hynny'n wir, ond wrth gwrs dwi eisiau symud nôl at fy nheulu. Eto efo dwi eisiau crybwyll yn gryno iawn, lle es i Harlech penwythnos dwytha, oherwydd fi'n penblwydd yn 77 ar Fewrffyr. Ac es i lawr na. Ac efo cerdyn penblwydd, dim un o'r penblwydd hapus efo. Ac mae hyn yn rhywbeth sydd yn rhedeg yn y teulu, sef hiwmor reit dywyll. Ac un o'r peth gyntaf nath yn Ewythr deud pan nath agor y cerdyn oedd berig na dymas a'i benblwydd ola. Felly, ac mae gen ni yn y teulu ni hiwmor tywyll. Mae'n naturiol, mae gen i hiwmor tywyll yn enwedig felly pan mae'r siont wedi blocio, dwi'n ofnadwy am pryd hynny. Ac mi oedd mam hefyd, dwi'n cofio, yn enwedig felly pan oedd fi'n sal. Dwi'n cofio gafodd mam chemotherapy yn yr ysbyty un dydd Iau, ac oedd Fewrffyr wedi rhoi pas i fi i'r ysbyty, ac ac o'n i'n dod adra i Harlech efo nhw o'r coleg y diwrnod hwnnw, dwi'n siŵr, oherwydd o'n i yn y car efo'r ddau ohonyn nhw ar y pryd. Ac wrth i ni cadael tir yr ysbyty, ddaru mam troi rownd a ddeud wrth i Ewythr, Mike, fedri di stopio'r car rhywle, please, dwi'n bron am arw eisiau ffag, achos oedd mam yn smygu, ac oedd mam wedi bod yn smygu ers blynyddoedd lawr, lle. A dwi heb wedi cael cyfle i wneud trwy gydol i chyfnod yn yr ysbyty'r diwrnod hwnnw. Felly mi nath Mike stopio'r car, y cyfle gyntaf gafo fo, mwyn i mam gael smwc. Ac mam yn sbio allan trwy'r ffenest. Ha, Mike, ti'n ffynnu, ti'n doniol dwyt, mae'n mam. A Mike yn dweud, pam, beth dwi'n dweud? Pa dy malu, mae'n mam, ti'n gwybod yn iawn, beth ti wedi gwneud ydi awl na fe hi. Gwir ar hels, mae'n Mike, sgyn i'n syniad am beth ti'n sôn. Wel, sbio allan o'r ffenest, mae'n mam, sbio ble ti wedi parcio. Mike yn sbio, fel mae'n digwydd, o wedi parcio tu allan i trefnydd anglafa. Ac bechod oedd Mike wedi dychryn, Els, dwi'n mor sori, nes i'n sylweddoli. Ac mam yn dweud, callia, oedd mam yn meddwl bod y peth yn wych, oedd fi'n chwerthin. Felly, mae gen i ni gyd hiwmor tywyll, ond eto, oedd clywed yn Ewythr yn deud hynny wrthos dwytha na, ella na dymas a'i benblwydd ola. Yn enwedig, a fi na wedi
bod i harlach dechrau lenni i fynd ar gyfer mynd i gynebrwng modryb i mi o fynd i 60au, mae hynny wedi bod yn pwyso ar yn feddwl i fy mod i'n gwybod oedd o'n tynnu'n hoes, ond eto dwi'n ymwybodol iawn o'r ffaith bod yr teulu sgini yn mynd yn hyn, ac digwydd dwi eisiau treulio gymaint o amser a fedrai yn eu cwmni nhw tra bod nhw'n ar tir y byw yn lle gorfod mynd i fynwant capel ucha ar gyfer nifer gynyddol o bob er mwyn ymweld â befi nifer gynyddol o bobl. Dwi eisiau treulio gymaint o amser efo'r pobl yma tra bod nhw dal yn fyw. Dyna'r ffordd dwi'n gweld pethau. Ac eto, os fedrai bod chydig yn hunanol, lle, mae hyn eto i wneud efo'n anableddau, lle. Dwi'n meddwl hefyd o ran, tasa na rhywbeth yn mynd o'i le hefo'r siant, neu pethau ddim, ond tasa rhywbeth yn digwydd. So well gen i bod yn nes at fy nheulu mwyn gobeithio gedru gael pas i'r ganolfan Wilton yn Lerpwl mwyn derbyn triniaeth oherwydd do'n deud faint o'n i'n aros am ambulans efo yr llanas mae y blaid cydwadol wedi wneud o'r gwasanaeth iechyd dros y blynyddoedd. Sori am dod â gwleidyddiaeth i fyny hyn, ond mae'n ffaith, dyna'r gwir, sori. Felly, swn i'n teimlo gymaint yn fwy diogel fi'n hun, taswn i'n agosach at yn heulu, lle felly fysa yna dewis yna o bosib i gael lift i'r sbyty, ynde. Felly, dwi'n meddwl, dyna'r... Gweld... Ie, wedyn yn gryno, lle, dyna pam dwi eisiau symud adra. Ac adra, wrth gwrs, ydi harlach, fel dwi wedi dweud yn y cychwyn. A gobeithio'n fawr fedra i wneud hynny mor fuan o bosib oherwydd allai ddim gweld fi'n hun yn byw yn Gaernarfon yn yr hir dymor, de. No way. Bod wedi cael derbyn croeso wych yma, ond nid pham ydi adra. Adra i mi, mae'n rhyw 55 munud i'r de o fan hyn, lle. Felly, bod wedi dim eisiau pechu, achos bod wedi derbyn croeso gwych yma, ond mae fy iechyd a fy nheulu yn bwysicach o lawer i mi. Na i ni rhyw groeso. Mae'n ddrwg gen i. Felly, gobeithio'n fawr fedra i symud nôl adra i fyw yn parhaol mor fuan y phosib oherwydd digwydd ar ôl bron i 9 mlynedd mae'n hen bryd yn tydi. Reit, dyma ni felly. Dwi wedi deud bod dim dwi angen deud, felly hwyl am y tro a cadwch yn ddiogel. Wel, ta.